Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, realiza enkontru Editor Club, hodi ko'alia kona-ba selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa dahuluk, iha loron 16 fulan Outubru tinan ne'e. Enkontru Editor Club fulan Outubru ne'e realiza iha salaun restaurante Golden Star Audian Dili, kinta-feira, loron 6 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres hateten, inisiativa husi AJTL atu ko'alia kona-ba selebrasaun Loron Liberdade Imprensa ne'e importante tebes. Ita la rekomenda atu halo revizaun ruma ne'e. Mas buat ne'ebé KI bele ko'alia ne'e maka atu hatene, uza lei sira-ne'e tuir nia dalan. Primeiru, hanesan ohin ha'u hatete katak, Kódigu Penál ne'e, iha ema jurista sira bolu dehan lex generalis, lei jerál, ne'ebé ke aplika ba hotu-hotu, aplika ba buat krime hotu-hotu. Agora, iha lex specialis. Agora, ba komunikasaun sosiál ne'e, iha lei espesífiku ba ida-ne'e, mak Lei Komunikasaun Sosiál número 5 de 2014. Entaun, ba kazu sira-ne'e, ne'ebé mak relasiona ho produtu jornalístiku, ka ho konteúdu jornalístiku, ne'e sé de'it mak hakarak foti kazu ne'e, tenke uza Lei Komunikasaun Sosiál. Labele ba uza fali Kódigu Penál, artigu 285, denúnsia kalunioza. Tanba denúnsia kalunioza ne'e, ne'e ba jerál nian. Portantu, saida mak jornalista ida prodús, ne'e la'ós denúnsia kalunioza. Denúnsia ne'ebé ke la tuir faktus, bele, ou la tuir dadus. Entaun, Lei Komunikasaun Sosiál fó oportunidade atu iha direitu de resposta i retifikasaun. Uza ida-ne'e de'it, se direitu de resposta la simu, bele ba mediasaun iha Konsellu de Imprensa, ou entidade ne'ebé ke iha mós kompeténsia atu halo mediasaun. To'o iha ne'ebá la to'o, prontu, parte la satisfeitu, bele halo ba prosesu legál, ba Kódigu Sivíl nian. Ida-ne'e maka lei ne'e. Entaun, Konsellu de Imprensa ne'e mak atu hatene, husu ba polítiku sira atu, se iha problema ruma ne'ebé relasiona produtu jornalístiku, Lei Komunikasaun Sosiál iha ona, uza ida-ne'e. La'ós halai fali ba artigu sira Kódigu Penál. Konsellu Imprensa kontinua enkoraja no apoia organizasaun jornalista sira atu diskute kona-ba dezenvolvimentu média no jornalizmu iha Timor-Leste. Liuhusi diskusaun sira bele identifika prosesu no dezafiu ne'ebé jornalista sira enfrenta liuliu aplikasaun ba lei sira. Reportajen Aguida de Jesus, Maria Correia, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.